Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onórar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onórar muntu kessú gorónor bútoror hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot zibá niki commander hálot así, ibá cóhid ói giyói buli hoi Mogor midiyar torfóttun propaganda gorédde iín odda Butidong mari uggúa Ruáingaré sai sitiyóre guli mari giyé goi de iín odda, ar Mongdur uttore Ruáinga ókkol murak giyé de iínoré baijjai adá forinna goijjé de híin, ar ziín niki Bangladec asé eçé Mog bagi ókkole hóraf kam ókkol gorédde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Zibá yiántun Októbor 1 tarík, 2 tarík, 3 tarík, 4 tarík, iínor mare Mongdur uttore sóuan háttan foijjonto zaga ókkolor mare beca beci mukabela ódde héçe. Ruáingar nojuwan fuain ziín niki asé, hás gorí gorónor bútore itarar hímmot báñgibolla buliyóre, ar Mogor ziín pablik ókkol asé, itarar hotár juab dibolla, taráre kúci rakíbolla noiya noiya propaganda ziín niki yar age Bormar military loi larái goríbar cót goijjíl midiya larái, híbar mare Mogor midiya ókkol lami giyé goi de yiánor yó dahá zar, zibá niki Yakhain Media ar uggúa Nirinjara News, e duinuwar mare lekédde Bangladecor border Mongdur uttore ziín niki outpostor kúñça ziín niki 52 lombor odda 55 lomboror dormiyanir mare mukabela ódde héçe ARSAr membor sózon moijjé, ar héçe bútore ARSAr dibá 2 lombor lidar asé, ibáyó beca beci zohóm óiye, baade cóhid ói giyé goi, eén hoiyóre endilla tarár torfóttun lekér. Ar 52 odda 55or dormiyanir mare háttan foijjonto zagar mare mukabela ór, ar héçe bútore sózon ARSAr fuain cóhid ói giyé goi, ar dibá 2 lombor lidar asé, ibáyó mori giyé endilla hoór. Baade e larái ibár mare ARSAr torfóttun beca beci moijjé de híanoré Mog bagir torfóttun endilla elan nógoré de híanolla confirm gorí nofarir eén hoór. Baade zibá niki Western News asé, ibár mare hoódde ziín niki borderor kúñça asé de héçe 53, 54, 55, 56, 57, iínor dormiyanir mare Ruáingar átiyar dóijje de hítara loiyóre beca beci mukabela ódde yiánoré hóbor faa zar, eén hoiyóre yó hoór. Baade héçe ziyán niki 601 gáñthi asé, yián odda Dóñyo Sakheng ziín niki asé, iínoré kobza goijjé hoódde yiánoré yó endilla ARSAr torfóttun hoór. Baade Októbor 1 taríkka dhoilla bodhoilla torika loiyóre ARSAr fuainde Mog bagiroré sai saiyóre hámla ókkol gorér. Baade hín baade Októboror 3 taríkka binna Bangladecor borderor mare yó endilla beca beci larái ókkol óiye, ar ziyán niki Sichuan buli hoiyóre zaga asé, yiánoto óiye eén hoiyóre yó hoór. Baade goto hailla binna yó endilla larái ókkol beca beci óiye, ar larái óiye de héçe tará larái gorí mottor mari mottor Bangladecor héçake dagoi eén hoiyóre Mogor midiyar torfóttun hoódde dahá za. Ehá, endilla gorónor opereconor hóbor mutabek añára faiyí de héddur mutabek kessú báiyainde hoódde, zibá niki ARSAr commander Khaled asé, ibá kessú no, iín tará hodún propaganda gorédde, ARSAr torfóttun endilla ekzon cóhid óiye ar sair fañs zon foijjonto zohóm óiye de. Eén hoiyóre yó hoór. Baade endilla beca beci Mog bagir zalem ókkoloré Allaye hótom gora báiye, eén hoiyóre yó báiyaindor torfóttun hoór. Ehá héçe larái mari ARSAr ulda Mog bagir fúañti oinno átiyar dóijje de faáthi ókkoló endilla mukabela goijjé buli hoiyóre yó hoór, kintu íba ziín nicár dabai ókkol Bangladecót fargará de asé, itará eén hoiyóre hoódde dahá zar, kintu sáf goríyoré tará hon organization yián nohór, detailor sáte malumat diyóre aibó, endilla yó hoiyé dé dahá zar. Ar ziín niki endilla tará larái goittó accíl, ítara óde Mog bagir fúañti fissá giyé goi, eén hoiyóre yó héndilla elan goijjé. Fura detail ARSA r torfóttun elan goródde óite gile añárar torfóttun zani fariyum, kiyólla larái bout zagat solodde hísafe tará beggín collect goittó hoek din laibo, iínor information ókkol onorar muntu házir gora zaibo, onora loiyóre up to date onorar muntu hotábattára hoó zaibo. Ehá ziín Mog bagi asé, ítara Arkanor bútore Ruáingga ókkolor ziín niki lekáfora goijjé, hás goríyoré ustad ókkol asé dé, héndilla híinoré sai sai bec marer, yáto dóri lizar goi. Héndilla Bútidongor mariyó Mog bagir torfóttun uggúa iskulor mastororé guli mariyóre e duror mari giyé goi hoódde, yíanor yó hóbor faa giyé. Ziín Mog bagi asé, ítara Bútidong town hoódde yíanor mari 3 tarík Októbor 2025 din Mog bagir membor 10 zon yáto 12 zon óibo, endilla ziyán niki Fondofim buli hoiyóre Ruáinggar fara asé, nai Incongor ziyán niki uzu asé, yíanor Fondofim hoódde yíanor mari aiyóre dinor duijja uggúa Ruáinggare guli mariyóre giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara guli mari mottor bodhor gorí farattún niyoli giyé goi hoódde fúna giyé. Ar ziín Mog bagi asé, ítara farailla ókkolore hoódde, zibá niki iskulor mastor asé, híbaye ARSA dé ARSU re Mog bagi hoçé hoçé zar, hoçé hoçé lorasora gorér, ítara táke hoçé, tarár lorasora hondilla, tarár activity r babote ARSA r héçe information ókkol foóñsadde, yíanolla buliyóre añárar torfóttun mara giyé dé endilla hoi farailla ókkolore endilla hoiyóre giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé, kintu farailla ókkole hoódde iín Mog bagi sorasor nainsafi baade elzam iínore tarár moksód ziyán asé yíanore hótom goríbolla buliyóre tará endilla elómdar manúic sai saiyóre Arkanor mari guli mari mari hótom goredde eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ódode ziín Mog bagi asé, ítara Mongdur uttore ziyán niki Kiyari Barang buli hoiyóre asé, yíanor Borfara ziyán niki Bazar fara asé, yíanottún ziyán niki gáñthi asé, gáñthir dhákottún endilla ziyán niki mura asé, murar mari kessú ailla suwá feçáiti giyé dé, zibá niki Muhammod Rofik, bafor nam Alkas hoóde ibáre Mog bagiye goto hailla dóriyóre suwá loi aibar cómmare dóriyóre beca beci mara dóra gorónor zoriya manúic híba adá lac boni giyé goi buli hoiyóre yó endilla uggúa Ruáinggaye DVR or mari hóbor zanaiyé. Ar ziín Mog bagi asé, hítara Ruáingga koumore, koumiyotire muúntu diyóre lagatar zulúm ottasari ókkol gorér. Ar héndilla ódode fara híanottún uggúa maiyafua zibá niki hámel, íba fua biyaiti muckilati hálot bicí, feçor mari duk dorot ói zargoi de yíanolla buliyóre dabai ocúd óile goríbolla, dhaktoror hañsé zaibolla, Mongdur mari zaibolla buliyóre Mog bagittún ejazot magilé yó zaito noder. Ar héndilla bicí zettót hoór tuáñra kalla ókkol, Bangali ókkol moille honó nuksan añárattún noóibo. Eén hoiyóre héndilla Mog bagir torfóttun juab dedde yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Bangladecór mura fara zagar mari Mog bagir saport loiyóre átiyar dóijje dé ziín niki Samma koum, Lama koum ziín niki asé, ítarar héndilla tin zon foijjonto membor ziíne niki Bangladeci ókkolore dahaiti goríbolla aiccé dé éçe, ziín faijja ókkol asé, ítara gír diyóre dóri arekbar fulicore gosái diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Goto hailla héndilla raitor dergúa bazi ziín niki dahaит ókkol asé, hítararé farar maincé héndilla andecá laiggé bar zaiyóre taráre gír di dóri felaiyé, dóriyóre taráre fulicore gosái diyé, fulice arekbar taráre interrogation goijjé dé héçe tará nize baze boyan goijjé dé, añára ói Fara iínor mazé aññí raitta endilla dahaiti goríbolla aiccí de, en hoiyóre juab diyé. Hoódde yiánor yó zana giyé, ar tin zon híinor nam óilde Bokoya Marma, 34 bosór, bafor nam Surimong Marma, ar híba Hedman fara hoóde yíanor mazé táke. Baade dusra nomborot Meyuk Mrung, 36 bosór, bafor nam Minwai Mrung, híba ziyán niki Rifari fari ziyán niki Sheksang buli hoi asé, yíanor mazé táke. Ar uggúar nam Mongsing Tuai Marma, 18 bosór, bafor nam Angtoi Pru Marma buli hoiyóre yó endilla Bangladecór niusor mazé leikké. Ar hítararé endilla Bangladecór kanun mutabek ekcon loiyóre zaibo buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar fara zaga híinor mazé ek dhákottún Indiaye bol diyóre fózzat goráibolla kucíc gorér, ar ek dhákottún Mog bagiye átiyar hár ekká dá cis diyóre Arkanor mazé zaga híanoré milaibólla tarár torfóttun kucíc gorédde yíanot Bangladecór hókumotor torfóttun kanuni torika loiyóre kanun bebosta thík goríbolla buliyóre ekcon loonnan zoruri buli hoiyóre endilla ódode Marma ókkole yó hoódde dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyóde yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.